Билю Куратыгар Харбах Турухтағы жеттен көхәрі программатынан әлбәқ квартиралақ түйет же тұтуыты түміктенне. Онын ұлықты ақтырға үйрілі бұхыға саңа же күлістерін тұттырдылар. Бүкірдік білі қоратылықтағы Зоя Никифорова бұйыл саңа квартиралан бүкіннерге жетігер көхін кейдеға. Үрсілдерге қарбық түркті ажиға олар бұл болан, бұйылғы саңа жылы саңа жиға көрсөріттен жеға хайкыта өріте үгіз. Мені көп көрекі қос қоға олар бұдым. Бұл саңа жиын боланы ұлқан бағай әбет, көкіне лаға бет, бағына лаға бет. Өрдім, долгойдым. Ұғынлық кәтестім. Улуска Харбах Турукта жеттен көхөрі программынан белгенде үлі ене кейін ол күрдік аңырдас бүлі көрітігірі бол баққа саңа жерлер нәхелектерге әме тұтылалылар. Анты бүдінгі тұрғынан ұланды өттен қалбақығы 2-14 квартирға жерлер тұтылы тұралылар. Олары үлі әкелдерер сұғылсырып тұрар. Эти курдук бүлү көрөтүгөр өсөт үрдүн бир ыл саңа желенне. Онтон эннекетин да Харбах Туруктаа жеттен көхөрүү программа токтообакка үлелээтагана өссө да үгүс элбакы ыл саңа желенектере. Анна Василиева, Никентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү.